Tahukah kamu bahwa tanaman ini bernama Bidan pilosa atau ketul atau ajeran? Merupakan jenis tumbuhan anggota suku Asteraceae. Tanaman ini umumnya ditemukan liar sebagai gulma di tepi jalan, di kebun-kebun pekarangan, di perkebunan-perkebunan atau pada lahan-lahan terlantar. Nama lain dari ajeran ini adalah ketul, petul, ketulan, ketul kebo, ketul sapi, jaringan, caringan, lanci tua, cing lancing, serta Spanish needle. Dan sekarang kita akan membahas tentang manfaatnya. Adapun kegunaan dari daun ketul ini, terutama daun-daunnya digunakan secara luas dalam pengobatan tradisional. Rebusan atau perasan daunnya dimanfaatkan untuk mengatasi batuk, angina atau sakit dada, sakit kepala, demam, diabetes, sembelit, mencret, kecacingan, sakit perut, sakit gigi, keracunan, pegal-pegal, serta dicampurkan dalam air mandi untuk menyembuhkan gatal-gatal dan nyeri reumatik. Di Jawa Barat, daun-daun dan pucuk ketul yang muda dikunyah sebagai obat sakit gigi. Pucuk yang dilayupkan di atas api digunakan untuk mempercepat pematangan bisul. Di banyak tempat, terutama di Jawa, daun-daun muda dimanfaatkan sebagai lalap atau bahan campuran pecel. Di Tiongkok, ketul juga merupakan obat herbal yang disebut Xian Feng Chao. Ketul kadang-kadang juga dimanfaatkan sebagai pakan ternak. Lumayan. Semoga bermanfaat.